Iha fulan Abríl ne'e, Diresaun Jerál STAE sei distribui materiál sira ba imprensaun kartaun eleitorál biométriku ba kada munisípiu, nune'e bele fó nafatin atendimentu ba sidadaun sira. Diretór Jerál STAE hateten, iha fulan Abríl ne'e, Diresaun Jerál STAE sei distribui materiál sira ba imprensaun kartaun eleitorál biométriku ba kada munisípiu, nune'e bele garante atendimentu ba sidadaun sira. Dirijente ne'e informa asuntu ne'e bainhira jornalista GMN konfirma kona-ba antes ne'e estoke ribbon no transferénsia film hotu iha Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál Munisípiu Baucau, hodi difikulta imprime kartaun eleitorál biométriku ba sidadaun sira. Normál, menus duni, maibé halo nafatin atendimentu, tanba volume be ita-nian sidadaun eleitór sira-ne'e la barak hanesan munisípiu sira, hanesan Baucau, Dili, para munisípiu sira boot ne'e mak kuaze enfrenta situasaun ida-ne'e, menus i la iha stock out ba kartões, depois ribbon i transfer film. Tanba ne'e mak iha fulan Fevereiru, fim de Fevereiru, iha Marsu ne'e ita amenda kontratu ho kompañia ida ne'ebé iha tinan 2025 fornese materiál sira-ne'e, i ita amenda kontratu ba 30% i sira fornese ona ribbon, ita amenda ba kontratu, sira fornese kartões 18 mil, depois ribbon ita propoin, amenda ba, propoin 72, sira foin fornese 41, transfer filme ita propoin 24, sira foin fornese 14. Portantu, sei falta, kartões hotu ona, sira tama hotu ona, i estoke iha hela agora. I ribbon maka estoke la iha, i transfer filme estoke la iha. Portantu, sei iha inísiu fulan Abríl ida-ne'e, sei supply tan 31 ribbon, ita sei fahe proporsionál ba iha munisípiu, depende ba iha volume be ita-nia eleitór sira, inklui mós Baucau ne'ebé ita mensiona. Dirijente ne'e mós esplika daudaun ne'e prosesu aprovizionamentu ba akizisaun materiál sira ligadu ho atualizasaun no resenseamentu kartaun eleitorál la'o hela, nune'e bele garante estoke iha fulan hirak tuirmai. Ámbitu ba preparativus eleisaun prezidensiál ninian, ita sei halo atividade resenseamentu eleitorál no atualizasaun baze de dadus a nivel postu. Entaun sei ezije barak liután ita-nia fasilidades suporta sira hanesan ribbon, kartões no transfer. Tanba ne'e prosesu aprovizionamentu hahú ona, ohin horisehik, iha semana liubá sira hahú loke ba iha ekipamentu sira hanesan printer fargo, no mós ohin sira hahú, horisehik sira hahú loke ba iha fasilidade suporta sira hanesan ribbon no kartões no transfer film, para depois bele suporta atividade resenseamentu a nivel postu administrativu no rai-liur iha target ne'e sei hala'o iha fulan Maiu tinan ida. Orsamentu ne'ebé governu prevee ba akizisaun materiál sira ne'ebé utiliza ba atualizasaun no resenseamentu eleitorál biométriku ba tinan ne'e ho totál orsamentu millaun 3 resin. Tuir dadus ne'ebé iha, sidadaun sira ne'ebé atualiza ona kartaun eleitorál biométriku kuaze 300.000, no sidadaun sira ne'ebé foin rejistu liu 41.000, no totál eleitór sira ne'ebé atualizadu no rejistadu ona eleitorál biométriku 300.000 resin. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.